Pasaporte lleno de tantos flights, ahora estamos offline, mami, estamos worldwide. Este año no empezó con buen pie, gracias a los consejos de Fran mejoré. Perdido por Times Square, me siento Spider-Man, y después de 80 días nos volvemos a ver. Conociendo a 1000 personas, diferente en cada zona que me encuentro en el camino. Y aunque no nos entendamos y por mucho que queramos, cada uno con su destino. En la vida no existe un contrincante, ponte enfrente del espejo, lo tienes delante. Lucha sin descanso, nada puede